Ja, servus und hallo zu Folge 2 von Dungeon Keeper 2. Heute haben wir das dritte Level und ja, ich dät sagen, ohne Umschweife legen wir los. Ich hoff, dass es gefällt und ja, dass es einigermaßen cool wird. Ramshackle. This is a peaceful land, but a poor one, since its defender, Lord Avaricious, has frittered away his riches. If you can amass enough gold, he will surely be tempted into leaving his fortress and attacking you personally. Build a workshop and fill your realm with fiendish traps and doors to protect your hard-won treasuries. Lure this fool to his doom and claim his portal gem. Ja gut, mir sollen eam mit unsere Fallen an Arsch aus dem Leben schießen. Ja gut, das kriegen wir hin. All the gold on the land to, aha. Wir sollen das ganze Gold abbauen, dann kommt er raus. Und wir sollen die Kanonen, Fallen und Holztüren bauen. Lord Avaricious hides within his fortress proud. He's well defended, but gold's his weakness. To lure him from his stronghold, mine all the gold within his realm. Ja. Das hatten wir so oder so vor. Das, ja. Workshop. Okay. Sentry trap. Das bauen wir erst einmal alles ab da. So. Gut. Da soll die Werkstatt hin. Die müssen wir relativ groß bauen, damit wir, zu groß vielleicht. Ja, so soll's auf alle Fälle langen. Damit wir da auf alle Fälle. Your dungeon heart will only hold a sum of 16,000 gold. Wissen wir. Treasury for the excess to amass. Fangst jetzt wieder an, dass du mich die ganze Zeit unterbrichst? Ja, ist klar. Wo machen wir? Ja, genau. Die Werkstatt sollte schon einigermaßen groß sein, damit wir da möglichst viel auf einmal schaffen. So. Vielen Dank, dass ich ausreden durfte, wie immer an dieser Stelle. So. Ja, das Gebläber da. So. Das. Das wird unsere Bibliothek. Da kommt unser Trainingsding hin. Ja, blöd. Ja, gut. Ja, da kommt unser Trainingszeich hin. Und da mit Durchgang. Unsere Gickerl-Farm. Ja, das erste Tier kriegt, damit die Gickerl nicht überall abhauen. Na, jetzt müssen wir erst einmal. Jetzt fangen wir mal an. Obwohl, machen wir so. Dann können wir beide. Obwohl, na, das machen wir hier. Das schaut mir alles so mickrig aus. Ich weiß nicht, ich denk da immer riesig. Keine Ahnung warum, aber es ist halt so. Gut. A workshop should be built. Ja. So trolls will come and use it for their fabrication. Wir han dabei, Alter. Es geht halt nicht alles auf einmal. Chillen Sie. So. Was wollt ma da hinbauen? Bibliothek, gell? Die ist auch wichtig. Weil ich will unbedingt Magier mit Feuerbällen, Kinners. Das muss so. Kannst du noch mal das Geld da hiepacken? Ja, ich mach's selber, is schon gut. Is schon gut. So. Zufrieden? Mach ich's mir halt selbst. So. Gut. Übrigens sieht man da ja immer wieder, dass die Wände befestigen. Jetzt da grad net. Da is e befestigte Wand. Schaut dann net nur optisch besser aus, sie sind auch verstärkt. Das heißt, die Zwerge graben sich net so schnell durch. Der Nachteil is, unsere Imps graben sich natürlich auch nicht so schnell durch, aber ja gut. Das ist jetzt auch nicht so schlimm. Aber im Notfall dazu haben wir ein paar Sekunden mehr Zeit geben, aber ja, persönlich halt da jetzt nix davon. Aber es schaut halt cooler aus. Das auf alle Fälle. Spring, mein kleiner Imp. So. Da haben wir durch. So. Da is grad einer aufgestiegen, ich hab's genau gesehen. Immer wenn die so ein bissel glitzern, steigen sie ein Level auf. Man kann Imps übrigens auch eine klatschen. Dann arbeiten die schneller. Ne? Da wir das absolute Böse haben. The swift knight Firefly is essential as an airborne scout. His eyes are yours to penetrate dark places and report. Aha, der penetriert dunkle Orte. Aha, ja. Ja. Halt die Fresse. A new species of creature has entered your dungeon. Super. Jawohl, da kennen wir den Magier. Ah, siehst du, das ist das Blitzding, das haben's. Ja, mir brauchen jetzt nix erforschen, eh klar, aber ich find halt so Magier mit Feuerbällen, die, wenn's treffen, zerficken se alles. Wenn sie das denn tun. Ja. Unsere Werkstatt, herrlich. Oh Gott, wir haben was voll vergessen. Ich hab die Hatchery net gebaut. Ah, ja, okay, das wird jetzt e kleine Hatchery. Wir müssen schauen, dass wir, oh ja. Geld. Jetzt. A troll arrives, attracted by the splendor of your workshop. His craftsman's skills are set to serve you well, as one whose toil will make both traps and doors for you to use in your defense. You cannot afford to train creatures. Ja. Die sollen jetzt net mei ganz Geld verblasen da. So. Wunderschön. Na, das machen wir jetzt nicht. Du, ja, du kannst noch nix anderes machen wie trainieren, gell? Weil wir haben eine sehr, sehr mickrig kleine Werkstatt. So. Now choose the hammer tab to see the workshop panel. Then select the symbol for the sentry trap. The Hammer Tab. Ich hab Hammer Time verstanden. Mine all the gold within his realm. Stop. Hammer Time. Da, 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 da. Okay. Scheiße. Ja, cool. Was? Frischfleisch. So. Ja, Firefly, tu mal die darken Orte, die Dark Areas penetraten. Net unbedingt da. So. Geh, mir brauchen Kohle. Tschakka, tschakka. Gut, jetzt haben wir so 10 so Imps. Und jetzt geht da tschakka, tschakka was auf der Baustell. Was klopft denn da eigentlich oder so? Können den Typen jetzt noch net brauchen, sag ich ehrlich. Ja, zufrieden? Your trolls will fabricate the trap. Then imps will take it to its designated place. Da soll das alles hin. Da kommt der. Place well your wooden doors in narrow tunnels to slow down hostile enemies as they invade. Die machen die Tür auf und kriegen sofort e Kanone aufs Maul. Das is doch aa cool. So. Ja, ihr sollt halt da jetzt net hin, mein Gott. Hört's halt auf. Kinderli, Kinderli. So. Dats lieber euer Arbeit. Wo kommen die überhaupt alle her da? Nervensägen. A new species of creature has entered your dungeon. Ah, jetzt haben wir en Goblin aa noch, jawohl. Kannst du gleich helfen da? Du kannst gleich helfen gehen. So. Oh. Na gut, brauchst nimmer helfen. Ja, sehr schön. Jetzt macht's einmal da Hammer Time. Ja, warum haben wir denn schon wieder kein Geld? Achso, weil hier die Traps, gell? Da lurkt aa einer rum. Ja, na dann ma das noch weg. Komm. Sehr verehrte Imps, schickt euch einmal ein wenig. Den ganzen Tag Zeit. Auf geht's. So. A sentry trap has been created in So, jetzt, Kinders. Schatzi. These sentry traps will only fire if sufficient is your mana for their power. Die ballern nur, wenn wir genügend Mana haben. Ja. Passt eh. So. Fünf so Trolle, jawohl. Ja, und die ganzen Gickerl da. Wer will denn bitte? Ah, da rollen sie wieder aus. A wooden door has been created in your workshop. Your doors are locked with one left click upon them. Lock trolls within your workshop, then watch them work without distraction. Although in time, they'll yearn for sleep or food. A wooden door has been created in your workshop. So, jetzt is, glaub ich, schon ziemlich alles fertig. Oh ja. Ja, bauen wir mal ab, wa? Oder nein, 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 net abbauen, net abbauen, halt. A wooden door has been created in your workshop. Ja, mir machen das jetzt so, einer baut weiter. Ja. Und die anderen zerpimmeln da jetzt einmal die Kanone da. Ja. Ihr sollt's mit zerpimmeln, bitte. Jetzt haut's halt mal drauf, Kinder. Nie wieder geh. So, jawohl. Zickt's mal den da. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, gut, einen von unsere Trolle werden wir grad verlieren. Ich hab echt gehofft, dass die den jetzt da schnappen. Aber naja. Ja. Kant weh do. Oh, jetzt is Zahltag. Kennt ihr den da net in sei Bett bringen? Vielleicht? Ah, jetzt kommt er doch schon rausgeschissen. Ah, na, sie gängen wieder, sie gängen wieder. Ah. Möcht sich bloß net erobern lassen, der Bursch. Verstehe, verstehe. Verständlich. I see you have discovered a magical item. Wo? It is payday. Ja, ich hätt gern das Magical Item. Danke. The entire realm has been revealed. Nice. So. It's very nice. Ja gut, einen Troll haben wir weniger, aber dafür haben wir einen Magier mehr. Schee, das ist wunderbar. Ja, wird Zeit, dass er rauskommt aus seinem komischen Loch da. Oh, da buggt ein bissel was. Your Create Imp spell has been upgraded. You thieving keeper. I will punish you for daring to despoil my land. Ja, geh halt her. Gemmt es? Na komm. Your destiny is to die by my sword. Ja, your destiny is that you eat your sword. Eh? Na, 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 Bursch. Success, my little friend. Another portal gem is yours. Your wickedness inspires us all. Your sinful ways are glorious. Hat's ihn zerbrezelt. Funkel, funkel. Portalkristall. Na, na, na. All change. Gut, net alle Magier von mir san talentiert. Whatever will you think of next, Keeper? The sunlit kingdom of the heroes draws a little closer with each victory, and this was cleverly fought. Well done. Lord Avaricious lies broken before you with his gold in your coffers. Who says you can't buy happiness? Ja, ma kann Happiness schon buyen. Bis zu einem gewissen Grad. Wenn man böse ist, bestimmt. So, das war's auch schon bei der Folge, die is jetzt sicher kürzer, aber ich tät sagen, das passt jetzt grad, weil wir eben, ja, wieder ein Level geschafft haben. Und dann sehen wir uns in Folge 3.